e ako ana ngā tauira o te Kura Kaupapa Māori ki te penapena me te whakahaere pūtea i roto i te reo Māori. Ko Te Whai Hua te ingoa o tēnei kaupapa ako hou, ā, ko tōna whāinga kia mārama ngā tauira me pēhea te whakangao me te whakatipu pūtea. I toro atu a Rapaera Tāwhai ki te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu kia kite ai e pēhea ana te whanaketanga o ngā tauira i roto i tēnei kaupapa. Ko te tahua te kaupapa ako kia whai hua ai. Kia kite he aha hei whāinga mā rātou te whakariterite mō ngā tau āpōpō, he tino take. Te whakapau i ō moni. Ko te whai hua kia ora te kaupapa e ako ai ngā tauira nei te tiaki pūtea, te whakahaere pūtea, te penapena pūtea hoki. He kaupapa ka whai mana i raro i te mana tohu mātauranga o Aotearoa. Kia puta rā anō rātou i te kura, kei a rātou ērā pūkenga ki te whakahaere i tō rātou pūtea, ki te whakamahere i tō rātou āpōpō hoki. Hei tā Te Ara Ahunga Ora, kua kitea ngā whānau Māori e noho taimaha hārukiruki nei i te kore e mōhio ki te whakahaere i ā rātou moni. Me ako i ngā āhuatanga katoa, mai ngā mea, ngā tūāpapa me kī, ā, pēhea te whakarite i ngā tāhua pēke me ērā āhuatanga. He kaupapa kua hora ki ngā kura auraki, engari i āianei kua whakamāoritia ngā rauemi e whai hua ai ngā kura Māori anō hoki. I āianei 60 ōrau o ngā kura o te motu kua rēhita. Tino tikanga kia puta kia reo Māori mō ngā kura Māori, engari anō nei kia Māori te titiro, kia Māori te hanga, kia waea haere ēnei tamariki ki ngā āhuatanga o te kaupapa nei. Ka mutu e kitea nei ngā tauira i ngā hua nui. Ka nui ake ngā mōhiotanga mō te moni me ngā huarahi rerekē ka taea te whakamahi, ā, pērā ki ngā kāri me te moni pepa. Ko ētahi hua, ko te whakamahi i tō moni. Nō reira, ki ōku nei whakaaro, me ako mātou pēhea te whakamahi tika i ō tātou moni. Kei te, kei te rata pai rātou i te mea he kaupapa whai kiko, ā, ka kitea hoki ngā, ngā whāinga kei mua i ō rātou aroaro, ākene pea kei te whakaaro ake o pēhea au tutuki ai i, i tērā whāinga. Ka mutu i konei ka aro te Ara Ahunga Ora ki ngā kura tuatahi anō hoki. Rāpaera Tāwhai Te Karere.